Эҕэрдэ доҕоттор! Билигин тургут биэриини көрөҕүт. Бүгүн эмиэ биэс ыйытыкка сөптөөх хоруйу ыыттал. Саҕалаатыбыт. Бастакы ыйытык. Табык диэн тыас таһаарар тэрил. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Сүөһү тириитин сүлэн оҥороллор. Кыргыз үйэтигэр табык тыаһынан турукка киирэн кыргыһа бараллара. Билигин төрүт музыкальнай тэрил быһыытынан биллэр. Иккис ыйытыгы көрөбүт. Бу Саха сиригэр төрөөбүт химик учуонай Иван Кондаков. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Иван Лаврентьевич Кондаков 1857 сыллаахха Бүлүү куоракка төрөөбүт. 1912 сыллаахха синтетическэй каучук туһунан аан дойдуга бастакы монографияны таһаарбыт. Үһүс ыйытык. Бу Үөһээ Дьааҥы улууһун гербэтэ. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Бу Абый улууһун дьаралыга. Төрдүс ыйытык. Сиэгэн эһэ курдук кыһынын утуйар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Сылы быһа бултаан аһыыр, 4-5 градустан тымныйдаҕына аҕыйах күн утуйуон сөп. Бүтэһик ыйытык. Киһи муҥутуур уһун органа оһоҕос буолар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Киһи оһоҕоһун уһуна 7-9 миэтэрэ буолар. Оһоҕос оҥорон таһаарар үлэтин таһынан иммунитет 80 быраһыанын тутар уонна 95 быраһыан серотонин диэн үөрүү, дьол туругун гормонун үөскэтэр. Манан бүгүҥҥү тургутук түмүктэннэ. Элбэҕи баттыыргын умнума. Аныгыска оонньууга көрсүөххэ диэри.